Georgette, bonzour. Bonzour Carol, bonzour tou dimoun dan lakour. Koman sa va? Mon byen, mersi, ou menm? Byen, byen, mwan osi, parey mon ti'n dir, ozordi dan Mardi, normalman nou koz en size lasante. Ozordi nou koz avek ou konman en farmasis. Dir nou en pe lo ou menm. OK. Mon en farmasis, mon baze Anse Etoile. E mon travay depi Lendi ziska Dimans. Ya. Letan ou dir baze Anse Etoile, donn en pti pe plis detay, Anse Etoile ki bor apepre? Anse Etoile pas kot Promed Clinic, ler ou pe al towards Anse Etoile Primary School, ou al en pti pe pli devan la, lo kote drwat i annan en nouvo building ki fek fer, i annan Rosebell anba, nou sitiye first floor dan sa building la, kot farmasi la menm la. E ou apel Georgette's Pharmacy? Wi, i apel Georgette's Pharmacy, yes. E laba, ou'n fek ouver sa farmasi, i annan en pe letan, selman pa tro lontan ou'n ouver. Wi, nou'n ouver lannen pase, le 20 Oktob 2018. Nou'n konmanse, so la apepre 6 mwan. So far, i pe al ase byen. Dimoun i kontan, nou ouver ziska tar, parey mon dir, nou donn sa servis ziska tar, yeah. E ouver toulezour, menm konze piblik, ziska 9 er diswar? Wi, Lendi ziska Sanmdi nou ouver 9 er bomaten ziska 9 er diswar. Dimans, 9 er ziska 1 er. E public holiday osi, 9 er ziska 1 er. E apre toultan, akoz mon reste lanmenm la anler, so si mon pa ankor dormi, mon lanmenm la, akoz mon okipe ziska tar toultan, mon pa ezite si okenn dimoun i call mwan pour lasistans, pour mon desann, pour mon vin ede. Mon pare la pour mon ede. E konze piblik, akoz ou swazir pour ouver dan konze piblik? Konze piblik, i plito en servis. Andeler bann pti keksoz ki arive dernyen minit, ou pa konnen, dimoun kekfwa i bezwen latizann, desperate. So, mon dir les li ouver pour konze piblik pour donn sa servis plito. Si kominote i bezwen en pti keksoz dernyen minit, ou pa konnen, so mon la pour mon asiste. E ou kontan sa? Mon kontan farmasi, ya, i mon pasyon, ti keksoz ki mon ti anvi study depi lontan. So, mon'n met tou mon zefor ladan e finalman mon'n kapab achieve sa goal avek lagras Bondye. So, mon'n fer li. E farmasi osi tou, pour nou konmanse, pa ti fasil, me selman ek lagras Bondye in ed nou avek mon msye, nou'n met zepol ek kanmarad e ozordi Georgette's Pharmacy in ouver. Kote ou ti fer ou letid farmasi, Georgette? Mon ti ganny labours ek gouvernman, mon ti kalifye pour mon ale, e mon ti fer 4 an Sid Afrik, Cape Town, e apre ler mon'n fini, mon'n fer en an internship, apre mon'n anrezistre avek South African Pharmacy Council, apre mon'n deside pour mon retourn Sesel. Mon msye etranze, malgre li ti annan swa pour li al deor, be lanmour pour mon pei, mon'n deside pour mon retournen. In sivre ou? In sivre mwan. E mon toultan mon ti dir li ti mon rev pour mon ouver en farmasi en zour. E so, mon'n beg li, mon dir li retourn Sesel, so la nou'n retournen, e la nou annan Georgette's Pharmacy. Dir mwan akoz ou krwar i enportan pour annan en farmasi prive? Mon krwar i bon akoz parey andeler kekfwa dimoun parey kekfwa i dir ou koumsa al lopital, kekfwa i busy, ou konnen, kekfwa lasante pa pe kapab cope ek tou sa bann keksoz ki pe arive, ou konpran. So kekfwa i bon dan prive kot dimoun i kapab, si zot bezwen sa keksoz vitman, ou konnen, kapab al prive pour al rod sa latizann, akoz lasante osi i annan bokou zot lanmen, zot pa kapab kekfwa tenir tou sa dimoun. So i bon dan prive kot dimoun i kapab annan swa, i kapab al rod zot latizann, or sa ki zot anvi. Mon war li i bon en farmasi prive pour ouver sa servis kot dimoun i free pour zot vin aste latizann ler zot bezwen. Dan ou prop mo, ki ou krwar i responsabilite en farmasis? En farmasis i la li pour li donn latizann dimoun, definitely. Me selman osi tou i la pour li gid sa dimoun, donn advice, fer sir ki i pe pran latizann byen, fer sir i pe comply ek latizann, e fer sir ki ler i pe pran latizann, i pa pe interact avek okenn lezot latizann. So nou la pour nou dispense latizann, but at the same time pour nou donn advice, pour nou fer sir ki dimoun pe pran latizann byen, i pe comply avek. So i enportan konmsi sa rol farmasis, akoz sa dokter li i dispense latizann, be selman sa dernyen landrwa kot sa latizann i sorti, se dan nou lanmen. So nou bezwen fer sir nou donn sa right latizann e fer sir sa dimoun pe comply ek son latizann. E letan ou fer sir ou pe donn sa latizann, ki bann fot ki ou krwar en farmasis i devret pe inyore letan i pe donn servis en dimoun, en kliyan? I arive parey tou imen, nou fer fot. Ou konnen, de ler kekfwa lespri plen, ouswa kekfwa keksoz pe fatig ou, be selman ler i ariv dan letan travay, ou devret met tou ala de kote. Akoz annan de ler i kapab en senp kalkilasyon, i kapab en fot koumsa. Be selman parey mon dir, nou tou nou imen, nou fer fot, be selman si nou war fot, nou rektifye li, nou act on it on time, e la tou keksoz i ava oke selman. E dir mwan, ou travay depi bomaten ziska 9 er diswar, zis ou tousel dan sa farmasi laba Anse Etoile. I fasil sa? I pa fasil, i vreman difisil. Selman, mon krwar ler ou'n met ou lespri ladan, ou anvi fer keksoz, ou determinen, e sitan ou annan sa pasyon pour li, ou fer li, malgre annan zour ki ou fatige, ou deside, oke, ozordi ou fatige, be selman ou met tou zefor ladan, ziska ler en zour kekfwa mon kapab ganny dimoun pour ed mwan, be selman pour le moman, mon met tou mon zefor, tou mon lenerzi ladan, e mon donn 100%. Ou annan lide la, deswit, desito pour anploy en lot dimoun pour travay avek ou, oubyen? Wi, mon ti a voudre ganny en dimoun in the near future pour ed mwan, akoz i ti a ed mwan en ta, akoz parey ou travay tousel, i pa fasil, mon osi mon annan fanmir, me selman ou fer sakrifis pour sa keksoz ki ou kontan, e hopefully, e Bondye pitye, in the long run, i pou pay off, yeah. Si en kliyan i vin kot ou, i demann ou lo en medikaman, pour aste en medikaman ki zanmen ou'n deza tande avan. Wi. Ki ou fer la? Si mon pa'n deza tann sa medikaman, akoz tou medikaman... Napa nosyon lo la. Napa nosyon, wi. Tou medikaman kekfwa son brand name i diferan. Kekfwa, parey nou pou al Germany, son brand name pou diferan avek sa enn Sid Afrik. Be selman son active ingredient will stay the same. So, as soon ki mon pou al lo internet, mon pou tap sa latizann, mon pou war son active ingredient, mon pou fini konnen, ah, sa latizann tel, tel. It's just a brand name, but mon pou konnen kwa latizann, pour kwa i fer. I zis vin otomatikman. Be selman internet i la, i annan bokou liv osi tou kapab ouver. So, it's never a problem to, pour rode kwa latizann ki i fer. E letan en kliyan i vini, kekfwa i ti'n ganny bann preskripsyon avek bann lezot dokter, in ariv kot ou ek son preskripsyon, e ou, ou pa'n kapab, ou pa kapab desifre, ou pa kapab lir ki sa dokter in ekri. What do you do? Ki ou fer la? Dokter, annan de ler lekritir en pti pe difisil, wi, mon'n pas dan ta bann sitiasyon. Me selman, si se en pti phone call, ou call dokter, dokter, bonzour, nou pe rektifye sa preskripsyon, tel, tel, nou pa war, en pti koze, tou keksoz i ganny sort out, e la nou asiste sa pasyan. Ki kantite letan ou kapab servi en medikaman, en latizann, apre son dat ki'n ekspire? Normalman, i pa advisable pour servi. So, ler in ekspire, nou pa vann dan farmasi. Nou tant pour nou avoid sa. So, si en latizann in ekspire, nou pa pou zanmen vann avek piblik. Nou pou toultan dispose li dan en mannyer ki sipoze, be selman zanmen nou pou vann li avek pasyan. Ki mannyer ou krwar bann latizann, bann medikaman, i devret ganny store dan en farmasi? Farmasi i devret annan en landrwa kot i annan bon sirkilasyon divan. Apre, i sipoze annan aircon kot i reste en certain temperature i bezwen reste. Akoz si i ganny expose to sunlight and other humidity, i kapab afekte sa latizann, i pa pou travay menm parey ki sipoze. So, i annan bann kondisyon favorab ki sipoze sitiye dan en farmasi pour kit sa latizann dan son intact, konmsi keksoz ki sipoze reste, wi. E dan ou farmasi pour ou, kote ou aste ou bann latizann, ou bann medikaman? Ki landrwa? Ki pei? En pe partou, partou, en. Mon source li partou, Sri Lanka, Langleter, Maurice, Sid Afrik, Lanmerik. Konmsi mon donn en varyete, en choice pour piblik, pour zot swazir, ki zot santi zot anvi pli konfortab avek, wi. E dan farmasi, ou annan tou kalite latizann pour tou maladi? Mon seye, nou fek konmanse, parey, mon napa tou keksoz pour le moman, me selman, konmsi ler nou kontinyen ale, mon pe ganny plis, e tanzantan mon ganny bann nouvo keksoz, akoz bann kliyan i vini, "Georgette, tel latizann i bon, fer vini sa enn." So mon dir, "Ok, madanm, mon a met lo mon lalis, nou a gete." So mon sey tou, mon try to accommodate sa ki dimoun i dir mwan, e mon open to suggestion, so mon pare pour mon ede si ou bezwen latizann. Si en kliyan in vin kot ou, in vin aste enn ou latizann, swa enn ou medikaman, e apre ki in pran sa latizann, in santi li pe ganny bann lefe advers, nou kapab dir, bann reaksyon ki gannyen, e i tourn kot ou, ki ou fer la? I annan kliyan kekfwa zot in pran keksoz, kekfwa zot pa'n realize i parey manze, ou pa'n realize ou alerzik avek, so zot in pran. So definitely, konman zot pou vini, zot pou dir mwan, mon pou dir zot konman aret sa latizann ki ou pe pran deswit la, ou konpran? I bezwen annan keksoz ki pa'n ale avek ou, apologize, dir li mon sorry, e la donn li en lot keksoz ki kekfwa i kapab ed li pour son maladi, me selman definitely on the spot, mon pou dir ou arete, pa pran ankor latizann. Konman en farmasis, ki bann problenm ki zot fer fas avek toulezour? En ta problenm, en ta dimoun, annan de ler dimoun i vin dan farmasi. Annan de ler pa zis pour latizann. Zot vini, zot bezwen en pti koze, mon krwar. Zis zot bezwen dimoun pour koze ek zot. Annan de ler, wi, mon vini, mon seye, ou konnen. Selman, i part of mon louvraz, mon happy pour mon fer li, mon fer li gran ker. So, annan de ler, dimoun i vin rakont zot problenm ki zot pe gannyen dan lakour. Me selman mon pare pour mon ekout tou dimoun. Mon ekout tou dimoun, so i nice pour mon ed zot. Ki ou fer pour reste azour avek bann practice aktyel pour familye ou avek bann nouvo medikaman, nouvo latizann ki sorti? Mon lir en ta, mon resers, mon kontan lir bann keksoz latizann, i toultan atrakte mwan, so mon pou toultan lo internet pe lir, even lo mon Facebook page, mon kontan anvoy bann pti update, bann pti keksoz, so mon try pour mon keep up to date, mon lir apre internet. So that i ed en ta, si ou seye avek lavi difisil konmela ek tou louvraz, ou seye pour accommodate, me selman ou fer, ou keep ou up to date ek tou keksoz, yeah. Eski i annan en moman ki'n arive dan ou farmasi kot sa keksoz in arive kan i pa ti devret arive? Pour le moman, non, en. Pour le moman, pa ankor ariv nanryen, so, mon dir, so far, so good, mon dir mersi. E sa ki enteresan, dan ou farmasi, menm si ou'n fek ouver pa tro lontan, i annan apepre 6 mwan, wi, i annan enn de keksoz dan ou bann latizann, sirtou bann slimming teas, apre mon vwar turmeric, apre, wi, kot i konsern bann zanfan osi, apre nou annan bann ginger tea. Be enn ki enteresan, se bred mouroum. Mon dir bred mouroum akoz enn, i nou keksoz tradisyonnel. Wi. Nou annan isi Sesel, wi, bred mouroum, kekfwa en keksoz ki nou pa ti konnen. Wi. Donn nou en pe plis leksplikasyon la. Mon fer bred mouroum, bouyon bred, mon pa ti konn pli an soz la. Donn nou en pe plis lenformasyon la. Sa bred mouroum ki nou annan dan farmasi, nou annan son powder avek son kapsil. E la, dan de trwa semenn, mon sipoze ganny son dite. Ler mon resevwar sa bann latizann, mon met lo shelf, in mars byen, ou kapab dir, dimoun in kontan. Akoz ou pe vann bred mouroum, ki i fer? Mon dir zot koumsa i bon, parey si ou iron level i low, si ou santi ou fatige, si ou ganny problenm thyroid, si dyabet tou, i ed en ta avek tansyon, tou keksoz. E even pour megri tou, i annan dimoun pa pou le krwar, si ou pran li tou. Bred mouroum? Wi, wi, ler ou pran li, akoz lot fwa mon ti bezwen pran en pe, mon osi, mon krwar mon tro travay, mon fatige, iron level in desann, dokter i dir mon pran en pe keksoz, mon dir, be, mon a sey sa en kou, i lanmenm la. Be, mon ti santi mon pli energized, e plis ki sa, ou a dir, koup ou lapeti tou, mon ti santi mon konmsi. Ki mannyer ou konsonm li, ki mannyer ou fer? Ki son... Sa, mon ti pran son lapoud. Mon ti plito, son kapsil tou i bon, be selman son lapoud, mon dir, i pe al likid, i pou ariv dan sistenm pli vit ki kapsil. Les mon sey son gou, i en pti pe anmer, be selman once you get used to the taste, i ok. So ki mon fer, mon met en pti kwiyer dan en tas delo so, apre mon squeeze en lemon ladan. Bomaten ler ou leve azen. Azen parey nou dir la. Wi, ou bwar li. Be ou a dir i fer sistenm al byen osi tou, i ed ou, santi ou konmsi ou annan lenerzi e ou santi ou konmsi feel good, yeah. So i lanmenm la, dan Sesel, nou plen avek, why not nou servi sa bann keksoz koumsa. Wi, sa ki mon kontan, sa ki i lanmenm la dan Sesel, me selman the plant li menm, sa pye ki kot nou, tou nou plant en, mon plant enn, me selman ki mannyer nou fer li, si nou pa kapab ganny sa kapsil avek sa lapoud, le moman ki nou pe kas li dan sa pye dan lakour, ki mannyer nou fer li, nou enfize, nou, ki mannyer ki nou fer li? Mon pe mazinen, kekfwa ou enfize avek delo so, kekfwa, apre ler sa delo ou kapab pas li, kekfwa bwar li, si ou pa pe kapab, akoz pour al kraz li, i bezwen annan serten keksoz ou bezwen konnen ki mannyer pour fer pour ganny sa lapoud, be selman si ou pa pe kapab fer sa bann keksoz. Mazinen kekfwa si ou met en pe delo so, ou enfiz li. Menm fason ki nou fer sa bouyon bred, ou a dir mwan? Mon pe mazinen keksoz koumsa. Kekfwa bann vye dimoun ki pou konn sa pli byen. Mon mazinen, mon mazinen, wi, wi. Me selman, sa ki enteresan, se ki i anmenn en gran benefis lo nou lasante. San ki Mwan, mon pa ti konn bokou, san ki nou konnen sa bann mouroum. Yes, definitely. Parey mon'n dir, si ou iron level i pe desann, si ou santi ou fatige, si ou ganny problenm thyroid, ou ganny dyabet, tou sa la i ede. I annan bokou, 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 bokou keksoz avek bred mouroum, yeah. E la menm la avek nou, nou plante, nou zis fer nou bouyon bred, sa ki nou konnen, sa nou fer nou ti satini bred mouroum, san konnen pour dir i annan plis benefis ki i pe anmennen. E en lot pti keksoz ankor, se pour bann madanm ki an vwa de fanmir, parey nou dir, bann madanm ansent, e ou annan osi latizann pour zot ki fer zot feel safe, i ok pour bwar, menm si zot pou ganny baba. Wi, sa ti, ler mwan mon ti ansent, mon ti realize difisil nou bann madanm pour nou ganny keksoz ki kapab ok pour nou pran ler nou pe donn tete, ler nou ansent. So, ler mwan mon ti Sid Afrik, mwan menm mon ti pas dan farmasi, mon ti war bann homeopathic medicine. Mon war li dan en pti boutey, en pti boul, ou met lo lalang, mon dir, be, mon war lo la, i mete safe for breastfeeding mothers avek pregnant. Mon dir, be, les mon seye, akoz mon ganny sa cold and flu, ou konnen, ou dezespere, ou pa santi ou byen. E vre, ler mon ti sey li, i ti marse akoz i fer bann keksoz natirel li osi. So, dan de trwa semenn la, mon'n ples mon order, mon sipoze ganny en pe. Akoz mon ganny en ta, ta madanm ansent ki vini avek en ta manman pe donn tete. Donn mwan en keksoz, silvouple, mon malad, en keksoz. Non, madanm, pa kapab donn naryen, pa kapab pran naryen. Me selman sa i pou safe, so I think i pou en bon keksoz pour bann madanm ansent, ouswa bann madanm ki pe donn tete baba kapab servi. Konmsi letan ou dir safe, son nivo i ba, konmsi i vreman ba ki i pa pou afekte sa baba. Non, akoz zot in servi, zot in pran bann pti particles, zot in servi, zot in fer, aprezan in ganny diluted to vreman laform pli feb, ou kapab dir. So, kanmenm ou pou met sa pti boul, ou pou sise anba ou lalang. I son laform pli feb. So, i napa nanryen harmful ladan ki pou afekte sa manman ki ansent ouswa pe donn tete. Mon dir sa madanm ansent ki vini, nenport ki douler ki li pe santi, there is something ki kapab servi. I annan diferan kalite keksoz, mon'n fer vini de trwa pour mon gete. Parey, i annan cold and flu, i annan nausea and vomiting, i annan pour konstipasyon, ouswa si ou pe ganny... Dizon en flu. En flu, wi. Ou pou war sa, i met cold and flu. Prezan i annan pti boul lo la, i pou dir ou sa pti boul se pa suck one, se pa two, every 2 or 3 hours la, ou pou pran, ou pou met lo lalang, ou pou sise. E mwan mon'n servi, i vreman marse. I marse. I marse. I bon, savedir. I bon, wi. Savedir, dan ou farmasi sa, ou annan pour ed bann madanm ansent. Yes. Pou gannyen la, dan de trwa semenn, mon pe espere pe ganny nouvo stok. E apre osi, i annan ki en keksoz ki bokou nou koz lo la preske toulezour, se obesite, me selman, an menm tan ki bann madanm, sirtou mon pou servi bann madanm, ki zot vreman konsyan e menm ki anmenn en pe lafreyer, se sa problenm lapeze. Wi. E dan farmasi mon vwar ou annan keksoz osi pour fer lapeze. Wi. Bokou dimoun i pe struggle avek zot weight. Sirtou nou madanm, i en keksoz en pti pe sansib. Nou seye, nou sey nou mye. Ler zot vini, mon sey dir zot, manz healthy. Annou manz nou vezetab, nou fruits, nou pwason, nou keksoz, i tou i la bon. Me selman lavi in sanze konmela, i difisil, nou pa ganny letan. Mon sey dir zot fer legzersis, madanm pa ganny letan. Mon sey even zot, mon dir zot koumsa al tel, tel pour al legzersis. Me selman zot rod keksoz, zot dezespere. So, mon sey promot bann keksoz herbal plito. So, parey dan farmasi la, mon ti'n fer vini sa apple cider vinegar tablets, in al byen. Apre, ti annan... Ki i bon dayer li, en? Wi, wi, wi. En bon pe dimoun in kontan, zot in vin aste. Apre, mon annan bann slimming tea. Sa bann slimming tea osi tou i al byen, i annan bann mint, i annan bann avek green apple, green apple osi tou i bon pour manze, konsonmen ler ou anvi megri. Apre, mon annan bann ek honey. Apre sa slimming tea la, i annan bann ki osi ki ed ou pour al byen si ou pe struggle pour ale. Me selman, in mars byen. E la mon sipoze ganny bann nouvo osi tou ki sipoze burn bann fat yo osi. Selman sa pou arive dan de trwa semenn, yo osi, i parey annan rooibos tea, bann keksoz natirel ki vin ladan, ki boost ou metabolism pour kapab fer ou sey perdi pwa. Koz en pti pe lo sa rooibos tea, akoz i ase popiler li, sirtou isi Sesel. Wi. Ki son benefis ki nou gannyen letan nou bwar li? Rooibos tea, depi ler mon ti Sid Afrik, mon ti kontan aste li. Akoz i napa kafein ladan. E parey pour manrmay, annan de ler, dite normal, i annan kafein ki kapab fer zot en pti pe hyperactive. So, parey mon dan lakour, mon aste zis rooibos pour manrmay. So, mon believe less caffeine for the children i pli bon, akoz konmela manrmay i bokou lenerzi, zot toultan on the go, so Rooibos tea i annan bokou bon keksoz avek, so i en bon dite. Ou war li partou dan laboutik isi Sesel. So mon krwar i vann ase byen. Apre osi, semenn pase mon mazinen mon ti koz lo zafer zenzanm, dite zenzanm osi, e osi turmeric. Turmeric, yeah. Ki ou bezwen konbin zot ansanm oubyen sakenn pour li? Normalman, zenzanm ou kapab servi li normal koumsa. Ou kapab zis koup koup li, met delo so, met en pe dimyel pour bwar, si ou ganny lagorz fermal. E even pour megri tou, lot fwa mon'n poste lo mon Facebook page, mon'n al discover ki si ou bwi li avek lemon tou, i ed ou megri tou, e mon'n teste vre, i mars sa, ou pa ganny letan pour al legzersis. I bon dan labous sa, zot? I pa bon dan labous, vre, i pa bon. Me selman si i pa bon, ou kapab met en pti gin dimyel avek pour donn li, me selman it works, i vreman, vreman baze. En keksoz natirel, ou pa pe servi okenn pilil or whatever. So, even pour cold and flu, pour lagorz fermal, en pti gin dimyel avek en pti gin zenzanm, delo so, ou bwar, i ed en ta. Tou sa ki pa bon dan labous, zanmen nou krwar i bon pour nou, ale la, li menm li ki pli bon. Egzakteman. E osi, bann dimoun ki lakour, bann ki pe regard nou, lo screen, nou met portre dan farmasi kot Georgette Anse Etoile. Vwala, nou annan son, la son larantre, kot ou pase, mont anler dan sa peron, e i lo first floor anler, e apre la, bann zimaz dan son farmasi ki mannyer i ete, la Anse Etoile. Si ou le pas laba pour ou regarde, sirtou ou ki anvi fer desann sa lapeze, e ou a zis pas kot Georgette laba. E Georgette osi, ou annan bann lezot keksoz, homeopathic medicine ki safe to use, e osi annan ki pour fer avek bann kolesterol, dyabet, bann malad leker osi, wi, wi. Koz en pe lo la. Wi, nou vann bann lezot latizann, parey pour dyabet, kolesterol. Selman bokou i preskripsyon. So, bokou dimoun pou vini avek zot preskripsyon, nou pou donn zot sa bann latizann. Apre, nou annan osi tou so bann, pour dyabet, kolesterol, bann keksoz ki herbal, parey pour dyabet, kekfwa ou a servi cinnamon capsule si ou anvi pour ed ou stabilize ou blood sugar level, ouswa pour kolesterol, nou annan dite natirel osi tou, nou vann, e pour blood pressure osi tou nou annan dite ou kapab servi, e at the same time ki dimoun i servi zot bann preskripsyon, dimoun konmela pe esey rod keksoz pli natirel. So, mon ofer sa bann keksoz ki zot kapab vini pour zot dyabet, kolesterol, high blood pressure, keksoz pli natirel ki zot kapab servi pour ed zot osi pour kontrol zot bann maladi. Letan nou pe koze, en pti text ki antre la, Georgette, i dir, bonzour, Minister Lasante, depi en serten letan napa dilute gravy 50 mg. Eski i annan dan ou farmasi e ki prosedir pour gannyen? Dilute? Dilute gravy 50 mg. 50. Non. Nou fek pe koz latizann ki premye fwa nou tande. Bon, mon pa pou al anrek ou, mon menm, mon bezwen gete kwa sa active ingredient ladan, be selman napa nanryen ki ring a bell, mon napa keksoz dan farmasi. Mon napa sa enn, non. Fodre pli tar, ler mon ariv dan travay, mon kapab Google li, e si sa dimoun i enterese, then i call mwan, then apre nou kapab gete si lasante i lese fer vini, akoz i annan serten restriksyon, zot pa le tou keksoz nou kapab fer vini. So, si i kapab fer vini, then nou kapab ed sa dimoun, then nou a ede, yes. E zisteman, Georgette, en dimoun ki'n text, e osi mon ti pe al demann ou, donn nou ou nimero telefonn, e dimoun a ganny plis kontak avek nou, ki mannyer zot pou ganny kontak avek ou? OK, nimero farmasi, 4412 322. E mon mobile, si ou pa ganny mwan lo farmasi, 2828 513. OK. Lo nimero kot lofis, bann dimoun ki pe demande, ki pe ekout nou, nimero lofis kot ou pou zwenn Georgette, se 4412 322. E sinon, ou a ganny li lo son mobile apre ler, sirtou apre 9 er diswar, la i pare pou ouver. Alors, apre ler, ou a ganny li 282 8513. E si ou le ganny kontak ek li, ou ava kapab telefonn li, ou a demann li apepre bann latizann ki ou pe demande, zis parey sa enn ki nou'n koz lo la. E osi, Georgette, i annan bann problematik, parey nou kapab dir, ki arive avek en kliyan, i annan kliyan ki difisil, menm si zot in ariv dan farmasi. Wi. Ki bann, ou'n resevwar bann keksoz koumsa? So far, pa ankor resevwar. Selman dan mon lezot travay, avan kot mon'n travay, ou gannyen. Dimoun i kapab en pti pe difisil. Be selman, at the end of the day, customer comes first. So, ki ou fer pour kalme zot? Mon koz ek zot byen. Ou konpran, mon pa fer sovaz. Akoz, At the end of the day, kliyan i vin avan. So, ou sey kalme zot, ou koz ek zot byen, ou fer zot konpran ki en farmasi la. So, at the end of the day, toultan i annan en solisyon pour sa problenm. Nou pa pou ale pour nou dispit, me selman nou pou solve sa problenm amikalman. Selman so far, mon pa ankor ganny okenn. Tou dimoun ki vini, byen zanti, byen konpran, mon pa ganny okenn problenm pour le moman. E lezot pti keksoz ankor dan ou farmasi, Georgette, ki nou pa ankor mansyonnen la, ki ou le partaz avek nou? Mon anvi dir zot koumsa ki, ek letan nou pou annan plis keksoz. So, si nou napa tou keksoz ki nou kapab attend to zot pour le moman. So, pa dezespere, donn mon letan, e zis kontinyen anvoy bann pti suggestion, zis text or email or whatever, e kot mon kapab, mon pou asiste anytime. E zisteman, letan pe dir text, anvoy bann pti suggestion, enn ki monte la, i dir, "Bonzour Carol, demann sa madanm si zot annan keto." Mon pa konnen si mon pe byen dir, se KETO. Yes. Keto menm or keto? Yes, keto, yes. Keto. Li menm li, wi. Ki sa, sa? Sa i en pilil ki'n sorti lo internet la recently, mon osi mon'n war. Pour megri osi, i fer ou bril bokou bann fat. En ta dimoun in demann mwan pour fer vini. Mon dir zot, mon annan enn preski menm parey, i apel raspberry ketones, i osi ede pour megri, pour burn fat. Me selman sa enn keto partikilyerman ki zot in anvi, mon dir zot koumsa donn mwan en pe letan, apre mon a sey mon best pour mon kapab order li. I paret mwan popiler li, sa enn la. I paret popiler, wi. I paret i pe koz en buzz konmsi lo internet, tou dimoun pe sot lo la. So, mon dir zot koumsa les mon resers en pti pe plis lo la, e avek letan, mon a sey mon mye pour mon kapab sey fer vini sa pilil ki zot pe demann mwan. Me napa lefe advers, sa bann zafer ki fer desann lapeze la? Pour le moman, i sipoze herbal, so i pa sipoze annan okenn lefe advers, me selman you never know, pa tou dimoun ki lekor i menm parey. So, i kapab mars pour mwan, kekfwa i pa pou mars pour ou, kekfwa ou pa pou santi ou, me selman fer sir sa dimoun i healthy avan i pran sa latizann. I pa ganny okenn problenm, pa konnen tansyon, whatever. Sa dimoun i healthy. Parey mwan, mon pa ganny okenn problenm, mon ok, mon pa ti pou ezite pour pran. Me selman si annan dimoun i annan konplikasyon, i annan dyabet, nou bezwen asize gete avan zis pour nou dispense, pour nou donn sa latizann. Wi, apre nou pa zis aste pour bwar, letan nou pe fer nou lapeze desann, nou bezwen fer legzersis, non? Egzakteman, fer legzersis. Toultan mon sey dir. Anyway, ler tou dimoun i vin dan farmasi, mon ti abitye al legzersis, be la mon pa ganny letan, mon osi, pa zis pour megri, be selman laz i antre, ou bezwen kit an bonn sante. Sirkilasyon disan, ou bezwen an bonn sante. Egzakteman. So, toultan mon advise zot pour fer legzersis. Mon dir zot koumsa, al kot mon dalon Steven, i fer Insanity, al kot li al fer legzersis. Donn mon nimero madanm. Mon toultan konmsi push dimoun pour fer legzersis akoz I think overall exercise is good, pa zis pour megri, me selman pour lasante an zeneral, nou bezwen legzersis. Ou pe anvoy dimoun fer Insanity, be zot pou tonbe, Georgette, Insanity. Zis son non i fer ou per, apre zot pa bwar okenn sa latizann ankor avek. Mon konnen, selman i vreman bon, brile menm sa enn. En lot pti text, Georgette, i dir, "Bonzour Sesel, hi Carol, demann sa madanm ki bann keksoz ki bon pour build up immune system." Immune system, ok. Dan farmasi kot nou, nou annan en pilil, ou met dan delo, i enfize, ou bwar, i annan vitamin C, i annan zinc ek selenium, i bon. Apre, si parey ou ganny bann pilil Immunase osi, ki ou kapab servi pour boost ou immune system avek, i osi vreman bon. E even sa bred mouroum, i osi ou kapab servi. La, en lot legzanp, i osi ou kapab servi akoz... Mon kapab fer en remed, mwan, avek sa bred mouroum. Mon krwar, ou a gete, ou a dir, bon, wi, akoz i osi parey, mon dir, mon ti santi mon ti pe malad, mon ti santi mon run down, be vre ler mon ti pran li, i ti ed mwan en ta. So, that's another natural way nou kapab boost nou immune system avek sa bred mouroum. Apre, en lot pti text ki dir, "Bonzour, eski i annan pilil pour steel pain?" Ok. Ou konpran ki i pe dir? Wi, mon konpran. Sa enn mon konnen, wi, akoz i latizann sorti Sid Afrik, so sa mon konnen. Sa latizann steel pain, en ta dimoun in demann mwan pour fer vini. Mon dir zot koumsa, mon pa an faver pour fer vini sa latizann, akoz i annan codeine. Minister Lasante i annan restriksyon lo codeine, yes, ok. I annan latizann ki bon vann ki annan codeine, me selman ou veye, ou pa zis vann tou lazournen koumsa. Ou bezwen fer sir lo bann keksoz. Me selman sa steel pain, mon'n travay avek li Sid Afrik ler mon ti pe travay laba. I en Schedule 5 medicine e i annan en konponan ladan ki ki fer ou annan en pti anxiety, ou pou santi ou konmsi ou pou toultan bezwen latizann, i vin parey en keksoz ki ou pou bezwen, adik avek, ou adik avek. So, ler zot in vini, zot in ankoler, zot dir mwan, "Marco, ou pa le fer," mon dir zot koumsa non, i pa en bon keksoz. Ou pa zis vann latizann akoz pour ou fer larzan, but at the same time, ou bezwen gete lasante ou kliyan. So, mon dir zot, i annan bann lezot latizann ki annan codeine ki ou bezwen. Be selman sa enn, i pa en keksoz ki ou vann abondan. Ou bezwen preskripsyon. Si ou al Sid Afrik pour rod Steel Pain, ou pou bezwen preskripsyon pour sa. I pa vann anba vann koumsa. Yes, yes. So, non, mon pa pou fer vini sa enn, mon sorry, yes. OK, sa ki'n text nou la, i dir, pour le moman, pa pe ganny konsidere dan Georgette Pharmacy, so, fer lot pti debrouy, petet. E nou'n koz perdi lapeze, megri, al legzersis, la en kestyon ki vire, i vini dir, "Bonzour Carol ek Georgette, eski zot annan okenn pilil ki fer grosi?" Nou pe koz obesite la, prezan zot anvi gro. Grosi la, nou sanz topik la. OK, pour grosi, mon annan pilil, be selman mon kapab fer vini toultan, mon annan siro plito. Mon annan siro, i apel, i donn ou lapeti manze. I apel cyproheptadine. I en antihistamine, be selman one of son off-label use, se pour pick up weight, pour ou kapab, i annan bann dimoun ki pe struggle pour pick up weight, swa pa le manze, i donn lapeti. Apre mon annan lapoud tou, weight gainer, ou servi avek delo, swa dile. Sa bann sibstans dan sa lapoud la, i pa fer okenn lefe dan lasante? Non, i bann keksoz ki vreman safe, i pa bann konmsi bann keksoz ki for, konmsi pou al afekte ou. Be selman, i annan dimoun ki vini, kekfwa zot vreman underweight, ouswa zot annan maladi, pe struggle pour pick up sa weight, so zot kapab servi sa lapoud, ou met li avek delo, ouswa ou kapab met li avek dile pour fer li vin pli anris. Be selman, si ou pe struggle osi tou pour pick up weight, ou kapab servi sa siro ki mon annan, parey mon dir, be selman mon kapab fer vini an pilil tou. Selman plis dimoun i servi siro. Akoz sa siro i travay pli vitman, even manrmay ki pa le manze. Selman i pou fer ou manz en ta, en. I annan dimoun ki pran dimoun. Ben, ou pou grosi, wi. So, si nou pa anvi grosi, nou bezwen veye a bann keksoz koumsa. Be selman i annan dimoun ki pe struggle. So, sa i ed zot en ta pour zot, wi. Me konbyen fwa par zour ou bwar sa siro? Normalman, sa siro li, en adilt, i a pran en pti kwiyer ouswa en gro kwiyer trwa fwa par zour. Be selman, i annan son lefe ki kapab fer ou en pti pe soule. So, mon dir kliyan, si i fer ou soule, then pran li zis aswar. Akoz si ou pe travay, ou pa anvi tonm dormi, ou santi ou fatige, ou pe soule. So, pran li zis aswar. Be selman i ede. I ede kantite. I ede kantite, ya. E annan ki dir nou, bon, i dir nou, bonzour, Carol ek Madanm Georgette, mon byen apresye servis ki sa madanm i ofer. Mwan, mon sa enn ki toultan mon pe demann li pour tel ou tel problenm lo Facebook. Keep up the good work, Mrs Georgette. Good day all. Bless you. Mersi. Sa, i mazinen i enn nou kliyan. Kliyan. Apre, bann pti teks ki kontinyen tonbe, dir, bonzour Carol, demann Georgette si performans seksyel in fini ou annan, ouswa si i annan medikaman pour fer performans retournen. Letan performans in fini, seksyel in fini retournen. Wi, wi. I annan okenn keksoz dan farmasi pour fer sa performans retournen? I annan pour madanm, i annan bann pilil herbal ki ou kapab pran ki ed ou. Ou konnen, akoz ler ou ariv en serten laz, i antre, lekor i prodwi less estrogen, so i pli difisil. So, mon annan bann pilil ki pou ed ou, ki pou donn ou sa lenerzi, akoz i annan bann zonm tou ki vini. Pa vedir zot annan problenm, be selman zis lavi konmela, i sitan hectic ki ou fatige, so ou bezwen en keksoz pour donn ou en boost. In dir, parey in dir. Egzakteman. So, i annan bann keksoz pour madanm ek msye ki zot kapab pran. Toulede kote, pour donn zot sa lenerzi pour kapab kontinyen. Alors, pa trakase, ou ki pe demande si i annan. Wi, Georgette in dir i annan dan son farmasi, alors, donn li en pti call, ouswa pas Anse Etoile laba, e ou a ganny ti keksoz kot Georgette. Alors, pa trakase. Napa, i pa tro en gro problenm, non? Non, i pa en problenm. Apre, i annan enn ki'n demann ankor nimero mobile, zis nou a fer ou rapel nimero mobile, ou ki pe demann nou. Alors, nimero mobile Georgette, se 282 8513. E sinon, kot son lofis dan farmasi menm, se 4412322, ou ki pe redemann nimero mobile Georgette. E osi, Georgette i dir, bonzour Carol and Georgette, demann sa madanm si i vann pour detox heroin. OK, mon annan bann pilil normal ki ou servi pour detox. Parey mon annan Himalaya Leaf 52, i Ayurvedic medicine from India, i very good. Apre, mon annan... Ki fer li? I osi, i netwaye, i tir bann keksoz ki ou pa anvi dan lekor, konmsi bann unwanted, bann toxic keksoz, i very good li. Apre, mon annan en lot from Sri Lanka, i very good, liver detox. I osi detox ou lefwa. parey si ou pe pran bokou bann latizann, ou anvi detox en pe, i osi, i very good, mon annan sa. So, mon annan bann latizann ki pou ede pou tir bann, si ou pe pran bokou latizann, annan ler akimile tousala, so ou anvi netwaye, i annan dan farmasi ki ou kapab servi kot mwan, kot i kapab ede pou tir bann keksoz, wi. Me selman, i pa vedir ki i pa pou ed ou pou aret al retourn dan sa eroin, non? Non, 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 non. I a netway ou selman. I a netway ou, be selman pa pou fer ou arete, non. Sa, bezwen deal avek Minister Lasante pou ganny bann latizann apropriye pou ou kapab arete lo sa sibstans, yes. Deba ase so la bomaten, kot i konsern farmasi Georgette, bokou. Mon pa konnen, avan ler nou terminen, si ou annan okenn pti sekre ankor ki annan kot ou, akoz bann pti sekre pe mont monte, ler bann dimoun pe demann kestyon, lezot pti sekre, annan okenn pti sekre ki ou le partaz avek nou, ki annan dan farmasi nou pa ankor konnen? Parey mon dir, mon annan en varyete, so, tou keksoz pe al byen pour le moman, bann latizann, be mon krwar nou'n tous lo tou, si, tou keksoz ki annan, be selman i annan bann lakrem tou, en, bokou bann dimoun i ganny bann problenm lapo. Wi, zisteman, parey ou ganny en pti brile. Wi. En, bann pti brile. Wi, wi. Nou annan, be selman lapo sek, bann dimoun ki ganny egzema. I annan enn ki madanm in dir mon fer vini, i ede avek sa grate tou, sa E45 cream, i mars byen. Be mon war li pe vann byen li osi. Akoz annan de ler dimoun i kontan servi bann lakrem en pe pli for, parey Betnovate, ki annan steroid ladan. Be li i fer lapo vin mens a lonterm. So sa enn, sa E45, ki annan keksoz pour sa grate, a lonterm i pli safe pour servi. So li osi tou i bon pour bann lapo sek, bann dimoun ki pe ganny lapo sek, egzema and what so, yeah. Apre bann dimoun ki ganny lenflamasyon osi. Lenflamasyon, yes, nou annan bann pilil ki zot kapab servi. Se mon parey toultan mon dir dimoun, pa rely lo bann pilil akoz pilil i pa en bon keksoz pour ou tou lazournen asize pran. Be selman, parey nou annan nou, Go natural. Go natural, mon annan bann herbal parey curcumin ouswa turmeric. Sa i bon pour bann lenflamasyon, rheumatoid arthritis, tousala. I very good li, bann keksoz sa. Lapoud kannel? Lapoud kannel, mon annan son dite pour le moman. Selman son lapoud, i very good too. Ou kapab servi li parey ou pe dir, bon, i mars byen. Mwan dan bomaten, tou le bomaten, mon pran en pti kwiyer dimyel avek en pti gin lapoud kannel. Sa tou le bomaten, a zen, ler nou leve. Selman li bon dan labous sa enn. Sa enn i bon. Mwan osi mon'n deza eseye selman. En bon keksoz. Wi, Georgette, vwala, mon byen kontan mon'n ganny ou la bomaten, regarding ou farmasi, ki dayer mon osi mon pa ti konnen ki ou fek ouver en pe letan. E bann dimoun osi ki'n partisip avek nou, mersi pour zot text, nou byen kontan zot in partisipe, enn de keksoz. Mon pa konnen si bomaten ou'n tann mwan, zisteman, mon'n koz lo en zafer konkonm, mon'n dir, apard ki i fer ou perdi lapeze, e osi mon'n dir, i bon pour lapo, sirtou kot nou lizye i konsernen. Wi, mon'n tann ou bomaten, ti vreman, sa pti bout ti vreman konmsi, ti vreman enteresan. Be konkonm parey ou dir, i annan bokou bon keksoz avek, sa met lo lizye, i ed en ta. E mwan, konmansman, mon fek konmanse, mon met en pti gin dan mon delo, avek en pti mint leaves. Me pa deza delo, i dir 96 poursan i delo. Wi, zot dir 96 delo, me selman somehow, i fer ou megri tou, i ed ou pour ou perdi pwa. E vi ki mon pa ganny letan pour mon fer legzersis konmela, mon dir, why not, met en pti gin dan mon delo. Ki ou fer, ou slice li, ou met dan delo? Mon slice li, mon annan mon boutey ki annan sa bout kot i annan, i separ mon delo avek sa bann keksoz, so mon met li dan delo. Apre mon met en pti gin mint leaves, e mon konsonm li dan lazournen. Yes, mon war li, i ed mwan, i osi tou very good. Kit lapo byen, tou keksoz, tou keksoz. Bomaten mon dir fer en pti sekre, se ou zenn, e msye i text mwan, i dir, si letan nou'n vye, se nou'n vye menm, napa okenn zafer ki pou fer nou reste zenn. Ou krwar ladan sa? Mon believe dan bann keksoz koumsa, me selman, msye i annan en pwen vre. Ler lavyeyes i antre, nou bezwen aksepte selman. Kanmenm nou pe tir bann wrinkles, pe tir pli. Wi, wi. Nou pou vye menm. Nou pou vye menm, egzakteman. Vwala, Georgette, mersi pour fer letan la bomaten. Mon konnen ou annan bann zafer pour al fer la, manrmay pour al get isi, pour al get laba. So, mersi pour fer letan pour vin avek nou. E ou ki pe regard topik konversasyon ozordi bomaten, nou ti pe koz avek Madanm Georgette Georgiev regarding son farmasi ki i fek ouver e alors i sitiye Anse Etoile, pourkwa pa rann li en pti vizit. Mersi, Georgette. Mersi, Carole. E bonn zournen ozordi. Ou osi tou, mersi.